Et yo les potos, c'est Robin Bruitage et aujourd'hui une nouvelle vidéo pour la partie 5 de mes bruitages tout de suite après l'intro. A tout de suite. So's everyone else. I'm a little drunk, I know it. I'ma get high as hell. Donc pour la partie 5, donc j'étais arrivé ce matin en cours et en arrivant en cours, comment expliquer? J'ouvre la porte donc ça fait et puis quand j'ouvre la porte, tu vois, je dis bonjour à tout le monde, tout ça. Mon réveil n'avait pas sonné, bien sûr. Donc, dring, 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 dring. Et genre, ah, donc je m'assois, donc je recule la chaise. Hop, je m'assois tranquillement et tout. Et puis, je prends une feuille que je devais travailler en vente. Donc, je travaille tranquille, tout ça. Et tranquille, tranquille, tout ça. Donc, je prends la feuille, donc ça fait. Et puis, j'écris. Et puis, après, on va au tableau pour regarder la vidéo parce que comme je suis arrivé en retard, j'ai pas pu voir la première vidéo sur le projet vidéo, tout ça. Donc, du coup, j'appuie avec la souris, donc ça fait. Hop, et j'appuie, et là, la vidéo se lance. Donc, ça fait blablabla, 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 blablabla. Et à la fin de la vidéo, donc je recule, je bouge la chaise. Je vais m'asseoir sur ma chaise tranquillement. Et puis là, ça sonne. Donc ça sonne, ça fait I'm in love with the shape of you. I time and again for you. I'm in love with the shape of you. Hop, ça sonne. Moi, je m'en vais du cours. Et voilà. Merci à mon prof de vente pour l'idée de vidéo. Et c'était Robin Bruitage. Choupi, je marche vers l'école, j'ai de nouveaux amis. Qu'est-ce qu'on est serré au fond de cette boîte? Chante les sardines, chante les sardines. Ah, qu'est-ce qu'on est serré au fond de cette boîte? Chante les sardines entre l'huile et les aromates. Ah, qu'est-ce qu'on est serré?